Hello everyone and welcome back to my channel. Before we get started, I would like to encourage you to subscribe to my channel, to like, to comment and to share my videos. So today my special guest is Patrick Khouri from Lebanon. So welcome. Thank you, Olga. Thank you for having me on your channel again. Oh, actually, no, it's the first time. I had you on my channel, but now it's the first time on your channel. So good to be here. Yeah, it's the first time, yeah. So could you please introduce yourself briefly? So I'm Patrick. I'm Lebanese. I currently live in Lebanon, in Beirut. I'm a doctor in physical therapy. I'm also an avid traveler and a language enthusiast. So like everything that is related to languages, basically etymology, language learning, linguistics, and so on and so forth. I'm also a YouTuber. So I have a YouTube channel, but I don't upload very regularly, I must say, unfortunately. I have to focus more on my YouTube channel. So yeah, that's about it. Yeah, thanks for the nice intro. So yeah, so I'm also a YouTuber and I want to upload more like music and language related videos. So yeah, so that's why yeah, I want to make this video with you. Donc le français, c'est donc une de tes langues étrangères, hein? Et comment est-ce qu'on t'enseignait le français à l'école? Est-ce que tu te rappelles? Ben, en fait, ouais, le français, il faut dire premièrement que le français est une de mes langues maternelles, à part l'arabe et l'espagnol. Donc voilà, à l'école, on était toujours, comment dire, immergé dans le français parce que c'était une langue académique, la langue académique. Donc tout était fait en français pratiquement, aussi en arabe, mais en français pour la majorité des matières qu'on avait, la physique, les maths, l'histoire, la géo, etc., etc. Donc voilà, il y avait toujours contact avec la langue depuis que j'étais petit, dans la famille également, parce qu'on parlait en français et en arabe, mais la majorité du temps, c'était en arabe, en dialecte libanais. Mais voilà, donc j'ai grandi avec le français, également avec l'espagnol et l'arabe. Et l'arabe. Ah, voilà. Donc trilingue, t'es trilingue. Voilà, trilingue. Ouais. Et pourquoi? Est-ce que un de tes parents est francophone ou comment? Non, mais non, donc personne n'est francophone. En fait, au Liban, vu que le Liban était sous mandat français, donc c'est pour cela que le français est une autre langue du Liban, donc la seconde langue après l'arabe. Donc voilà, parce qu'on était sous mandat français, les Français nous ont donné la langue. Ouais. Et l'espagnol, pourquoi? Est-ce que, c'est pas ton père ou ta mère sont espagnols ou... En fait, c'est ma grand-mère qui a vécu presque 20 ans en Colombie. Mais il faut dire que quand j'étais petit, je parlais pas l'espagnol. Donc, je n'ai commencé à parler l'espagnol ou à l'apprendre qu'à l'âge de 12 ans peut-être, je dirais, plus ou moins. C'est quand vraiment j'ai développé un intérêt. Quand j'ai commencé à développer un intérêt pour la langue espagnole, c'était grâce à ma grand-mère, parce que je voulais toujours... j'avais toujours cette envie de vouloir parler avec elle dans sa première langue, disons, parce que sa première langue était l'espagnol colombien, et sa deuxième langue, l'arabe. Donc voilà, je voulais tout simplement m'immerger dans sa langue. Voilà. Ah ouais. C'est intéressant. C'est pour cela. Ouais. Und wir haben ja schon viel auf Deutsch gesprochen und ich finde, dein Deutsch ist perfekt. Warst du schon in Deutschland? Hast du dort gewohnt? Also wie schaut's aus? Oh, gute Frage. Also ich war nur einmal in Deutschland eigentlich. Nur einmal in Deutschland, in Berlin gewesen und und ich war auch in der Schweiz einmal und in Österreich, in Wien einmal. Aber gewohnt, niemals gewohnt. Es war nur für einen Zeitraum von 2 Wochen in Berlin und dann eine Woche in Österreich, eine Woche in der Schweiz und das war's eigentlich. Ich habe niemals dort gelebt sozusagen. Ja.
Und du Ja, warst in Wien, hast du gesagt. Hast du irgendeine Oper angeschaut oder bist du kein Opernfan? nö, leider nicht. Leider nicht. Also ich war nur dort. Ich wollte meinen Freund besuchen und naja, ich wollte nur Wien entdecken, weil ja, Wien ist eine bezaubernde Stadt, ne? Ist wirklich eine sehr schöne Stadt. Das nächste Mal habe ich vor, wieder Wien zu besuchen, aber diesmal wie sagt man, zum ja, Oper zu gehen. Ne? Und ich weiß, dass du schon, dass du Oper, ja, sagt man, Oper magst. Ja, schon. Ja, Waren schon, keine Ahnung, 10 oder 15 Mal schon in der Volksoper und es war wirklich schön. ja, ich kann mich vorstellen. Ja, in der Staatsoper auch einmal. War sehr schön. Madame Ja, Butterfly haben wir gesehen. sehr schön. Du warst auch schon in der Schweiz, oder? In der Schweiz ein bisschen, Ein in bisschen Genf, so. aber Okay, nur so ein bisschen. okay, schön, schön. Okay, und jetzt wohnst du in Deutschland Jetzt für wohne ich in Regensburg. Ja, Regensburg, ja. 10 Jahre? ja schon. Schon 10 Jahre. Wow. Schon. Aber deine Mutter ist nicht Deutsche, oder? Nein, sie ist in Sotschi geboren, in Ah, okay, Russland. in Russland. Sochi. Sotschi, Ja, ja. aha, schön. Ja. Ho visto che hai fatto alcuni video in italiano, sì? Come l'hai imparato l'italiano? Allora, vediamo un po'. Con l'italiano. L'italiano era la mia seconda lingua, Mm, latina, diciamo, romantica, dopo il spagnolo. mhm. Come l'ho imparato? Semplicemente ho cominciato ad ascoltare un sacco di cose, come ad esempio, innanzitutto ho comprato un libro che si chiama, non so se lo conosci, questo libro si chiama Assimil, la metoda di Assimil, il metodo Assimil, Assimil, sì, sì. lo conosco come il nome, ma non l'ho mai usato. Mhm. Sì, Allora ho Assimil. cominciato semplicemente ad ascoltare, a fare le lezioni, ma dopo un periodo di tempo mi sono reso conto che devo uscire tipo dal libro, tra virgolette, uscire. Devo cominciare a vivere la lingua perché l'italiano davvero si vive, è una lingua così vivace, sai. Dobbiamo gesticolare, devo gesticolare la lingua perché Sì, si sì, parla con le mani, con i hai movimenti e ragione, tale, sì. no? E poi allora ho cominciato semplicemente a parlare, poi è Mm. venuto il mio amico mio dall'Italia che si chiama Emanuele Marini, non so se lo conosci, Sì, ho un visto poliglota un italiano. video, alcuni video con lui, uno dove parla croata o Serbo-croata, esatto. È la serbo-croata, sua sì, lingua sì. preferita. Sì, non lo Mhm. sapevo, non lo sapevo. Ah. Mm. Perché lui abita adesso a Novi Sad. A Novi Sad, sì. Mhm. Novi Sad, sì. Piace Mm. molto a lui il Novi Sad. Mhm. Sì. Sì. E poi, allora, dove eravamo? Sì, ho imparato l'italiano, sono uscito dal libro, poi ho cominciato a parlare, poi Sì, è venuto il che mio amico, Emanuele Marini esatto, ti ha è venuto visitato, lì. sì? Ah, Mhm. è venuto qua a farmi una visita, poi mi sono sfidato di parlare tutto il tempo con lui in italiano, e per una settimana intera, ok? Mm. Quella è stata il mio primo vero contatto con la lingua italiana, era nel 2016, se non mi sbaglio, Oh, 2017. Sì, 2017. Ah, sì. abbiamo girato qui, era sì, un tempo bellissimo qua. Mm. Men jeg har sett så ja, det var ja, ja, för någon år sedan såg jag den video från Stockholm och jag fick veta att du har varit där. Så vad är dina intryck från Stockholm? Kan du berätta lite? Det är, ja, det är en
vacker stad. Jag tycker om Stockholm. Jag tyckte väldigt mycket om Stockholm. Det är hur ska jag säga det? Jättevacker. Och vädret har varit också inte vacker. Vädret är inte vacker i Stockholm, i Sverige generellt. Men det har varit en jättefin upplevelse för mig i Stockholm. Jag har varit där 2017. Jag åkte till Sverige, men det har varit ett problem för att jag kunde prata redan på svenska, men problemet var att människor där byta till engelska när jag pratar med dem på svenska, för att alla människor pratar på svenska, och det är ett jättestort problem för mig, för att jag kunde inte öva språk, vet du. Ja. Men var din svenska på samma nivå? Eller hur var det då? Nej. Nej. Nej, jag var liksom i början. Men och varför har jag bestämt mig att lära svenska? Varför då? Varför? Okej. Svenska, det har varit för mig ett jätteexotiskt språk, så att säga. Och jag blev förälskad i detta språk när jag lyssnade på det här språk för första gången. Så blev jag kär i detta språk. Och språkljud och språkmelodi, där du vet, de sjunger, svenska sjunger, de pratar och som näktergalar, som man säger. Och det är som en musik för mina, hur säger man, öron. Det är som musik för mig. Och men det viktigaste för mig var att hur produceras melodi? Det var jättesvårt i början för mig, för att du måste använda halsmuskler och ansiktsmuskler för att produceras melodi. För att, det var jättesvårt, men nu är jag mer avslappnat, för att du måste också avslappna munnen när du pratar på svenska, tror jag. Så du skulle prata svenska utan stress, så att säga. Tror jag. Det är så fint. Det har varit ett jättebra och jättefint upplevelse i Stockholm i alla fall. Självklart. Mas falando de música, né? Uma vez você contou que aprendeu português brasileiro com música brasileira. Pois qual música teve mais a influência sobre a aprendizagem do português? Capoeira, de um modo geral. Sim, capoeira. Eu gosto muito da capoeira. Não tenho uma música, digamos, agora falo em sotaque português, porque eu já fiz um vídeo com o Leonardo, não sei se tu já vistes esse vídeo, no qual falamos em português, Portugal, em qual comparamos a língua francesa com a língua portuguesa do Portugal. Não sei se, não sabes se tu já vistes? Não. Ok. Sim, enquanto a música brasileira, eu gosto bastante da música brasileira, da tonalidade de como a língua soa, em geral, em modo geral. Sim, é como uma música, mas o português continental sendo uma língua muito mais fechada quando tu falas, não? Porque agora falo um pouco mais sim, eu também posso falar. Sim, tu podes, Portugal, sim, podes fazer dois sotaques. Sim, posso. E ninguém sabe que
que falo, por exemplo, brasileiro também, quando falo com portugueses de Portugal. Mas Ninguém ninguém me diz que tem um acento brasileiro ou algum, porque eu posso mudar sem problema. então tu podes mudar facilmente. Sim, sim. Uau! Uhum. Eu não posso fazer isso ao mesmo tempo. Tenho que me treinar a mudar do sotaque brasileiro ao sotaque continental, ou português europeu. Mas como é que eu aprendiste o português a falar com a variante portuguesa? Português? Sim, pois eu tinha, quando estava a estudar música sacra, tinha Uhum. colegas de Portugal e eles falavam entre si em português de Portugal. Eu escutava e o seu acento, ah, Uhum. como digo, entrou na minha consciência sem que eu falar a língua. E Uhum. quando aprendi o acento brasileiro, eu automaticamente já podia mudar o português de Portugal, sem que treinar muito. Uau! Hum, hum, Uau! Muito hum. legal. Ou seja, muito fixe em Portugal. Muito fixe. Sim, muito fixe, sim. So now we've come to the end of our video, and I would like to ask you to give some advice to everyone who wants to study languages. So what kind of tips or advice would you like to give? So you can answer in Turkish. Maşallah sana. Tamam. Ben çok iyi Türkçe konuşmuyorum ama tamam. Çok konuşmak lazım. Çok konuşmak lazım gerçekten çok fazla. Çünkü evet, çünkü konuşmak çok önemli. Çok önemli bir şey bana göre. Evet, evet. Dilleri nu tänker jag på svenska. Jag vet inte varför, men jag tänker på svenska nu. Jag kan inte byta till... Jag skulle svara på libanesiska. Ja, men svara då. اوكي تمام. خليني جاوب بلغة الأم باللبناني. نصيحة عندي إياها لتعلم اللغات أو بشكل عام هي إنه بشكل عام ما تخافوا من الأخطاء. ما تخافوا من الأخطاء لأنه كل العالم تعمل أخطاء، نعمل أخطاء كل يوم. هلا يمكن هيدا الشيء ممكن يكون شوي كليشيه، بس فعلا لو أنا كنت خايف أو أنا بعرف إنه عملت كذا غلطة بهالفيديو وبشكل عام بكل اللغات اللي بحكيها بعمل أغلاط دايما، بس هيدا الشيء ما بيوقفني من المثابرة بالشيء اللي عم بعمله بتعلم اللغات بشكل عام، لأنه من الأخطاء بنتعلم، بس المهم إنه ما نرجع نعيد الأخطاء. يعني بنعمل خطأ بنتعلم منه وما نرجع نعيدها بالمستقبل. فما تخافوا بشكل عام تعملوا أخطاء، وتعلم اللغات شيء رائع وبيفتح لكم كثير مجالات بحياتكم. شكرا. Thank you so العفو. much. شكرا لك. Salam. And I'm really happy to have you here on my channel. And Same here. well, stay in touch. Absolutely. Absolutely. It was great talking to you, Helga. So, Ciao, ciao. have a nice day. Thank you. Ciao. Ha en bra dag. Tack.